Lundi 29 janvier. Laisse la grandeur en ton cœur se rencontrer et laisse la joie intérieure que tu es venir s'y déposer. Tranquillement sois et reçois ce souffle d'amour que je déroule en toi, comme si une petite pétale venait s'y déposer cette fois et que la joie d'être soudaine se retrouvait là. Vois-tu, comme tout est simple et facile en soi, lorsque le remords d'un temps ne te garde pas, lorsque la douleur d'un temps ne vibre plus en toi, mais que tu oses t'en remettre et t'abandonner à cette immense beauté que le souffle de la vie est de toute éternité. Laisse cette tranquille paix se retrouver comme une vague puissante et vivante qui vient de l'océan tout entier, mais qui, par la tendresse et la douceur de son cœur, se retrouve bien aimé, libre de tout ce qui a été, dans la joie simple et naturelle d'un présent qui s'offre à elle en vérité. Elle s'éclabousse en mille gerbes de lumière et de beauté, et permet au monde ainsi de voir l'étincelle qu'il est de toute éternité. Cela rejaillit en gerbes de toutes les couleurs bien aimées, et permet à la grandeur, à la puissance et à la douceur de se conjuguer, qui sont le souffle vivant de ce qui est et ce que je suis de toute éternité. L'amour, la vie, la joie, la puissance et la douceur aussi, le sourire qui toujours t'accueille dans le coin de toi, je te le dis, le sourire qui t'appelle à être cet instant béni, qui peut aujourd'hui tout accueillir, tout épouser, je te le dis. Au nom de l'amour, je suis. Reçois ce souffle de vie, vivant et béni, tout puissant et doux qui te rend libre de tout, je te le dis. À aimer, je te conduis. 29 janvier. Un rire de joie en toi s'ensuit et retentit et te conduit à cette grande ouverture que je suis, à cet amour de l'infinie beauté et tendresse réunis, pour te sentir comme un enfant de la mer et de l'univers aussi. Reçois la lumière qui est et que je suis. Reçois le bien-être du cœur tout doux, tout attendri, qui te conduit à toi-même aujourd'hui, qui te bouscule un peu parfois, je te le dis, mais il faut bien te pousser et t'emmener vers les chemins loin de toute contrée d'hier en vérité, pour te rendre à la lumière que tu es de toute éternité et que parfois tu ne vois bien aimé, plongé dans le marasme d'un temps qui a été, mais qui n'est plus en ce jour cette réalité. Alors, hurrah, je te le dis, le temps à la joie arrive dans ta vie. Il n'est plus temps de sombrer dans les temps qui ont été, mais de laisser la résurrection de l'amour et de ce que je suis se retrouver. Le soleil pousse de l'intérieur bien-aimé. Lui laisseras-tu toute la place en vérité, ou fermeras-tu la porte à cette beauté que tu es en vérité? Il s'agit juste de dire oui à ce que la vie t'offre aujourd'hui, car c'est de son nectar d'amour qu'elle te le rend, je te le dis, et t'invite à réaliser ce que je suis, l'amour que tu es aussi. Sois béni. Tu l'es, je te le dis, ne renonce plus à cela, à recevoir ce que je t'envoie, pour au nom de l'amour œuvrer à travers toi et te laisser être plus grand que toi, plus grand que ce que tu vois, à l'amour relié, sois. 29 janvier. Un facteur temps descend et retentit sur ce plan, car tu y crois en toi depuis la nuit des temps. Je déconstruis tout, je te le dis maintenant, pour que le souffle du vivant se rencontre vraiment et que tout effet d'emprisonnement se retrouve maintenant. Je brise toutes les chaînes d'un temps et je libère les femmes et les hommes de lumière que vous êtes tant. Entrez dans ce champ de lumière, ouvert, tout puissant et conscient,
qui vous ramène à la beauté de l'être que vous êtes maintenant et qui retentit ici sur votre plan. À la vie je vous conduis, universel je vous le dis, pour vous sentir celui que je suis, la joie et l'amour infini qui en ce jour sans compter se répand en vous tous et autour de vous je vous le dis. Aimez, réalisez cet instant béni en osant l'être et le laisser vibrer, je vous le dis, sans rien avoir à faire d'autre qu'aimer et laisser le soubresaut de l'amour venir vous rencontrer, qui défait tout de ces temps passés et laisse les rancœurs fondre en douceur, en vérité, pour vous sentir frères et sœurs de la terre bien-aimée. À la lumière je vous conduis, enfant du soleil et de la terre infinie, pour vous sentir ce que je suis, l'amour béni. Ce jour est le premier de votre vie, car le soleil se lève en vous tous, ici, aujourd'hui. Aimez sans compter ce que vous êtes, qui est ce que je suis. Amen. Une résurrection de l'Éternel s'ensuit, que vous contenez toutes et tous en votre cœur de vie. N'êtes-vous pas les enfants de la source infinie, que vous chantez, dont vous parlez, osez en cet instant même le réaliser. Il a laissé en vos cœurs souverains vibrer. Elle vous aime sans compter, comme je vous aime bien-aimé. Enfant de la terre tant aimé, le soleil se lève en ces temps particuliers pour que s'établisse en vous tous la beauté et la joie d'être incarné sur ce plan de vie particulier où vous êtes venu retrouver ce que vous êtes en vérité. Alléluia dans un chant béni qui retentit dans tous vos cœurs, de femmes et d'enfants aussi, d'hommes et d'êtres bénis, reliés à l'amour que je suis. Le jour se lève, je vous le dis, et s'enracine en vos cœurs aujourd'hui. C'est un temps dit de paradis qui descend sur votre plan ici, en douceur et en tendresse de vous toutes et de vous tous ici, mais qui ne freine et ne compte aucun compromis, je vous le dis. Il est la nature même de votre cœur béni. Il est la nature même de ce que je suis et que vous êtes aussi. Tout en tendresse et en douceur, cela arrive, je vous le dis, mais entre dans une puissance de lumière infinie qui renverse toute matière qui s'y oppose aussi. Cela brise toutes les chaînes de vie, cela brise tous les conditionnements qui ont enfermé aussi, cela brise tout ce qui résiste à la lumière bénie et vient déposer en chaque partie de votre être la joie infinie d'aimer et d'être aimé. Recevez, la grâce du ciel vous est donnée, la grâce de la lumière retentit en vous toutes et en vous tous bien-aimés. Ne résistez, recevez cette puissance d'amour qui vous est donnée en vous laissant prendre, saisir et traverser, rencontrer au-delà de vous-même et de ce que vous avez pu un jour penser, à la loi surnaturelle, comme vous le dites, je vous relis en vérité, qui n'est que le naturel de votre cœur pur et limpide et bien-aimé. Celui de l'innocence dont vous êtes tous issus en vérité,
qui retrouve sa pleine présence et puissance bien-aimée, solide, vivant, rayonnant et incarné, au cœur de ce monde manifesté, où le souffle de l'amour vient se déposer. Le jour se lève, je vous le dis en vérité, pour laisser la grandeur de ce qui est si déposé et si exprimé à travers vous tous, bien-aimés. Chant de la source, recevez. Chant de la source, soyez. Et laissez-vous aimer. Ce n'est point un temps de bravoure qui vous est demandé, mais un temps de l'amour qui est et demeure en vous tous bien-aimés. Un temps de l'amour qui accueille tout et reçoit tout en vérité, et permet à une alchimie gigantesque de se poser, au-delà même de toute espérance que vous avez un jour posée. Recevez la grâce du cœur dans sa profonde beauté. Recevez le souffle de la joie intérieure qui vous est donné et qui vous rappelle le bonheur d'être et de rayonner ce que je suis en vérité. Ne rien faire, ne rien chercher, ne rien forcer, mais juste se retrouver libre d'être et d'aimer. Par la puissance de l'instant, je vous reçois maintenant pour qu'une renaissance s'ensuive pleinement. Recevez en ce jour l'élan de l'amour tout-puissant qui vous propulse en avant de vous-même vraiment, en avant de ce que vous croyez être à cet instant et que vous n'êtes véritablement. Ce qui est et demeure en vous depuis la nuit des temps et rassemble tout ce que vous êtes vraiment. Recevez les noms et le cœur de fête que je vous rends.